Hi guys, welcome back to my channel. Nabonchauvin chibai. Tuni kho hin isei diu hile YouTube category thu hi isei diu hi in, hijeh chun hiche video hi achaina gei in ave in lang, chutile category ipi a nanei ham ti chu nahet them thei ding, akikoi ding dan jong ihet them thei diu hin. Khenkhat hin athah ho hin, khenkhat hin category jong don lou hite a chu mo upload, mo upload jing hi in. Hijeh chun category ho hi phatah in ikihet them thei na diuvin, ikikoi them thei na diuvin achaina gei in ave in lang. Chule hiche ka video hi athah ni ahile lungset in subscribe nei bolpeh in lang, bell icon khu me in lang, notification khu all in koi in, chutile video kahin sem kit teng amu masapen nahi ding ahi. Tuni kho hin hiche channel hi technical video ho, YouTube tips ho kahin peh jing ding ahi jeh chun phatchompi khat leu ti hi kigel a hiche video ho hin kisem ji ahi jeh le. Tun amasapen in ga pan tau hitin, film and animation category number 1 ahi in, hiche hi movie, cinema ho, ahilouleh cinema trailer ho, ahilouleh cinema behind the screen ho. Chuteng le animation ti teng le photo a kona kisem a picture achat thei a video movie kisem ho. Hiche ho tapoh poh chu hiche a hi film and animation a hi category ikoi thei u hi content sem uva ahile. Ani auto and vehicle. Chu kei ven koi tabang hijongle, gari langsang video sem nom hon. Ahilouleh gari parts ho hilchen na ham peh thei. Ahilouleh gari athah thah ipi hung soh am na. Ahilouleh gari tips, gari semphat dan. Ahilouleh gari chungchang himhim kiseina video ho taphot chu nangman auto and vehicle a hi nakoi ding ahi je ti chu ihet diuvin apoimo in. Hijeh chun aban hi ga ve kit leu hen music. Music chu ipi ham tile, music hin ipi pi ahom am category a nakoi ding ahile, example a la, ahilouleh music kihilna, ahilouva le music ga manchah tumging thei ho, hiche ho tabang ho toh related ho nangman a category hi music a nakoi ding ahi je. Chuteng le aban na alina hi pets and animal akiti in, hiche a hi ganhing toh kisai video isem uva ahile. Ahilouleh ganhing chu iti ibol le dam thei ham, a tips ho jong napeh thei. Ahilouleh gancha ho training kipehna ham na, training peh dan ho. Hiche tabang ho gancha chungchang thu ho kiseina ho chu pets and animal a hi koi ding ahi je ti chu iga het diuvin dei um in. Chuteng le aban hi ga ve kit leu hen sports category, sports khat jong aum in. Hiche sports a hi ipi ham tile kichepna sports video ham, ahilouleh kichepna a manchah ho ham vetsah, item ajat chom chom ho vetsah ding ham. Ahilouleh tips, kichep ding dan tips ho napeh thei ham. Ahilouleh kichep pehna vetnom um lai lai video ho upload na ham na, guide bol dan ham, ahilouleh coaching kichep dan, coaching pehna ham, ahilouleh sports toh related jouse chu hiche sports a hi category a hi nakoi thei ahi je. Chuteng le travel and event, travel and event kiti hi a category ahi in, hiche 6 number ahitan. Travel and event hi ipi ham ti ahile, travel and event chu nangma kholna chena a video nakap ho ham na, ahilouleh khol chena mun thupipi ho visit na, mun hoi hoi visit na ho. Chuteng le event iti teng le event, example a organization khat ham in thil ham khat agong tai, program khat agong tai, tohgon khat agong tai, example a tekahnan eiho ga het thei ni Chavang Kut event kiti hin chu jong khu. Hiche events a thilsoh ho, video ho kisem ham na. Kholjinna video kisem ham, hiche tabang a program a thil video kisem ho chu travel and event a che ding ahi je category hi. Asagina hile gaming. Gaming iti teng ajo a sports toh akibang hei hoi hinla gaming iti teng hiche a example a apps tampi apot tan, games ho apot tan. Hijeh chun games information ho napeh thei. Ahilouleh hiche a tips jong napeh thei. Ahilouleh games, hiche games chu aphat dan review jong nabol thei na. Hitia chu, hiche ho kibolna ho sese chu gaming category a che ding ahin. Chuteng le hiche ahin agetna hi phatechan naveu hitin, People and Blocks akiti. People and Blocks hin ipi ipi a cover ham gal veu hite. Hiche hi lifestyle, eima lifestyle, iti hinkho kiman ham. So, jong chu video sem thei hi in. Ani na a celebrity ho talks bolpi thei in, celebrity iti teng le. Example a, cinema langa minthang ham, lasa langa minthang ham. Ahilou le, a ipi lang sanga minthang hijongle, hiche ho chu chun kihouna, talk show, ti taute. Chong bolpi thei ham. Ahilou le, hoilam khat na kache a mi khat ama chanchin ho shoot kabol ham na. Hitia chu, ahilou le website ho jong promotion bol thei, ahilou le website ho information ho jong pe thei, promotion jong bol thei, ahi in. Chuteng le, hiche mi, mihem ho hinkho toh kisai ho video ho sese chu na. Hiche Peoples and Blocks a hi i koi thei hi je. A kona hi ga ve leu hen comedy. Comedy iti teng nahe soh kei uvin comedy chu. Hiche a hin ipi ipi a hup ham tia le. Kei ham chun tua hoi ka ga tohna hile tohna video ka sem a ka changseh a ka houlim a hijongle chu video hong chu upload thei hin. Short story hong sem a upload thei hin tohna. Ahilou le animation, lim ho sem a achat thei a sem a na. Story ham khat sem doh a. Hiche video a sem a upload thei hin. Ahilou le nuijatna thei kiti tapo po video ho chu chulai a chu comedy a hi category a koi diu hi. Teng le a somna hi ipi ham tile entertainment diu te. Entertainment ti teng le mi thanopsah, mi kipasahna thei. Example a dance, drama, ahilou le kicheh, ahilou le story, hitia mi entertain bol theina dinga, mi kipasahna thei dinga video kisem ho chu entertainment a che ding ahi, kichehna ham a. Chuteng le hiche hin a 11na hi ipi ham tile news and politics akiti in, news and politics hi ipi ham tile trending content kiti, tutua thil hung um ho, ahilou le tunia thil soh ham, tua hi hoilam khat a thil soh hiche ham chu ka ga capture, ka upload na, ahilou le news ti taute, thusoh, ahilou le short news ti taute, ahilou le news kiti taphot phot ham na, news toh kisai a information jouse chu hiche news and politics a hin upload thei. Chuteng le politics related things kiti le politics toh kisai jouse le news toh kisai jouse chu hiche news and politics a hin upload thei ahi je. A category che dan chu hetauvin. Auto and style kiti hi ni akigom in hiche hin how iti le iti kisem ham, example a bu me hon dan, me hi iti kihon ham, abul a kona hin vetsah a, asem dan ho hin vetsah a, ahilou le thil bol dan kihilna kiti le hiche ho chu hiche lai a hi um ding ahi in. Style ahilou le how to guide kiti le iti mi chu guide ding ham, thil semna langsang ipi kisemna hijongle asem dan kivetsahna, abol dan kivetsahna, hiche ho jouse chu hiche a hi um ding ahi in. Ahilou le fashion, example a, a style ajat ajat, a design ajat jat na kisem dan ho vetsahna. Ipi langsang hijongle bu hon dan, me hon dan, ahilou le thil sem dan, ahilou le sangkhol sil le chen von ho khui dan, sem dan, hiche ho jouse chu how to and style a hi category a che ding ahi je. A 13na education ahi in, education hi ahile tutorial, example a tua mi hilna kisem video ho ham, ahilou le knowledge, thepna, chihna langsang guide kibolna, kichuhna, ima kihilna, lekha class lahna ham, class lahna ham, education langsang a class lahna ham. Example a exam, UPSC exam hihen lang competitive exam ma hung ding ho guide kibolna ham, kihilna ham. Chu ho chu topic, informative topic ho chu. Hiche ho chu, hiche lai a hi education a hung ding ahi je. Education category a che ding ahi je. Teng le science and technology ti teng le, hiche based on science ahi in. Hiche hi technology langsang example a thil hung soh thah thah ho. tekah na in computer ahi a, ahilou le laptop ahi a, mobile ahi a, tablet ahi a, hiche ho ajat jat ho jong hi ahung thah dungjui a chu review bol ding ham, aphatchom dan sei ding ham, ahoina sei ding ham, na, ahilou le unboxing bol ding ham. Chuteng le hiche category a hi science and technology a hi fact channel ho jong hung ding ahi. Fact, thutah atah ho napehna ho science and technology a hung ding ahi. Ti chu iga sei uvin tin science and technology category a hung ding ahi. Non-profit and activism kiti hi ama phatchomna ding hilouva thil kibol ho. Example a, mi khat ham NGO ham khat nei tai, NGO min a chun thil ham khat mi aga kithopi tai, mi aga pe tai, hahsa genthei ho aga pe tai. Hiche ho hi non-profit and activism a hung ding ahin, ahilou le, example a eiho aga tekah dingin KSO aumin, ahilou le KNA aumin, hitabang ho, KWS kiti ho. Hiche ho non-profits and activism ahin. Amaho in, amaho personal phatchomna dinga thil abol ahipoi. Henge, langkhat in income neiloi jong um nante hinla non-profit and activism a um ding ahi category chu. Hichu iga sei u hintin. Category hi 15 isei u ahin, hiche 15 ho hi veu hitin, eihon category dihchet a ikikoi theina diuva hiche video hin kisem ahi jeh le. Kakipah e, chan chu hihen lang.